marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toni perbadia, nat mo palangit do tanoon. Amen. Songonod do kata ni Tuhan Yesus, martua ma akan na mauas male midahati goran. Ay pabusuron na do na sida. Martua ma akka na yasto di ay daw na sida do debata. Haleluya. Martang yang mahita ale tuan debata amanami na di Banua Gijang hupangido hami tuho saleho matuhami to dini hasitongan dohot dame asa takas suboto hami nasa lomoni roham jala urubi mahami mangulahoni sian nasa gugonami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Patik di Mingguta Sadarion di sian Matius 22 mamuka ayat 27 sahatu 40. Jadi do Yesus mak sia holongamu do tuad debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam do sian nasa roham Ido patik raya jala parjolo. Ailas alaidos do argani napadua onon. Syaholongamu do dongamu doson dirim. Patik dua odo makakam nasa patik dot hatani panurirang. Ido sakna atong kerak midogogo metu debata lamangulau patiki. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulan haubar tu patikmi. Amin. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale tuan debata nabadia jalan nabonar. Parasi jala partalut niroha jalan nabasar doho. Sai marpangulai maroham midahami. Dibaheni sai sama sude dosa nami. Dan ngadong nau pengasok kami dukoni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasok kami tujolom. Dibaheni pasonang jal apuli mahami akan nainokot ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
bagabagan di bata taringot tuhasani dosatta. Musa pe akka dolok, jala mutal pe akka robean. Alai anggo parasin rohakut, nasutupa musat siakko. Jala padan ni hadamekku, nasutupa humordit. Ninna Jahoba syasiho. Hasang apa ma ide bata na digijang. Epistel di Mingguta Sadarion imana tersurat di tolu Musa 10 sia mamukka mayasan ayat sia sahat tu sapulalu tajahama respon surya. Molo di gotilhamu parbueni tanomuna dang jadi sudah gutulomuna duruni haumamu. Jeladang jadi jeputomuna namar pisik-pisik di panabiamuna. Dang jadi hamu manako, jaladang jadi hamu margabus, jaladang jadi hamu masih pauto-otoan. Dang jadi rupamu dongamuna manang dobomu ugasanna, jaladang jadi pagomu upani halak pangula pola sahat rodi manogot. Dang jadi papelomu uhum di paruhuman, dang jadi hamu marina dida bohi palea halat na pogus, pasangap halat na sangap, ikko maritesian hatigoran umummu dongamu. Dang jadi hosomomu dongamu di bagasa roham, alai ikon masih paingot hotu dongamu asa unang manian dosa ho ala ibana rakmai tama jadi sapulalu. Dang jadi balosomu na jahat, jaladang jadi marsinuningan rohamu tu anak nini bangsom. Ikon harunga muda dongamuna jolma songo dirim au do Jahoba idosana martua ma natumangion hatani debata jalan na peoksa. Amin. Ulana dengan Tuhan sude, songong binoy no
tahadidakom mahaporseotai songon edak kendongata sa porsa di sadok portibion rak mahitamadok au porsea di bata jahuba ido ama pargugo na suatu dosan natu mapalangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anet di bata jahuba na sasadai imatutungoni ci Maria nabagabea siat ton di perbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pengumuman ni silatus na may tarpad lo ibana di hau pinarsilang na tuat tubanuatoru dung ditanom na mulak mangulu dari patuluhon na manaik surgu lahundul siya mundi bata Jahoba amanai pargogo naso tuatu di simay mana pangulak sugot tutanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panila Kristen akan nabadia do dasanin dosa do dihatai namandok mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate do dianguluan nasoro sudah amin tabege ma tikting namasa duriata tabi kema titing di huriata di bagasan mingguon na perjulu guarni minggu ta sadarion ima minggu papituhon dung trinitatis do topik holongido pati na baru paduahon pakubasion ni padita fungsional sadarion minggu 26 Juli 2020 Padita fungsional HKBP Mampang Prapatan Padita Teti Dorinda Sitopul STH Marhobas di HKBP MT Haryono Patuluhon kenaikan kelas Hobartu program sekolah minggu HKBP Mampang Prapatan 2020 Sadarion minggu 26 Juli 2020 Patupaon kenaikan kelas anak sekolah minggu secara online Paupaton Panitia Pesta Pembangunan Hobartu rapot huria HKBP Mampang Prapatan 2020 taringot tu pesta pembangunan HKBP Mampang Prapatan dohot panitia pesta pembangunan naung terbentuk disakapi huriatta do naing patupaon pesta pembangunan tahun 2020 alai alani situasi dampak COVID-19 sia pesta pembangunan HKBP Mampang Prapatan dang boy terlaksana alani Hobartu permohonan manang pangidoan ni panitia Pesta Pembangunan 2020 Panitia Pesta Pembangunan Pasahaton Marhite Sermon Perhalado di hari Jumat 24 Juli 2020 asa dibubarhon mar pardomuan tusi hasil keputusan Sermon Perhalado Hobartu permohonan Panitia Pesta Pembangunan 2020 resmima dibubarhon Panitia Pesta Pembangunan Palimahon perubahan struktur panitia pembangunan berdasarkan surat permohonan panitia pembangunan HKBP Mampang Prapatan yang disampaikan dalam sermon Perhalado pada hari Jumat 24 Juli 2020 bersama dengan panitia pembangunan yang bertujuan untuk mempercepat pembangunan maka diadakan perubahan struktur dan komposisi HKBP Mampang Prapatan susunan terlampir Ponopon kepengurusan lansia dalam rangka konsolidasi maka struktur kepengurusan lansia dilengkapi dengan anggota paniroi dari lansia senior dan koordinator lansia dari tingkat sektor. Adapun kepengurusan lansia sebagai berikut. Romawi 1 Paniroi Punguan Lansia HKBP Mampang Prapatan Sada Situa Dr. CS Hutasoid 2. Situa Doktorandus B. Sinabela STH Tolu Situa D. Sidabutar 2. Romawi Koordinator Lansia Sektor Sada Nyonya Napitupulu Sonya Borumanurung Sian Sektor Sada 2. Situa Hansen Pasaribu Sian Sektor 2 Tolu
Situa B Simamora sian sektor tolu. Opat situa Dr. Andus Jet Kamarbun sian sektor opat. Palimahon Denri Samosir sian sektor 5. Papituhon pelian dohot Hamuliateon. Pina botohon tusude ruas HKBP Mampang Prapatan. Molo adong naing pasahaton pelian minggu. Pelian tahun Hamuliateon perpuluhan manang janji iman. Boi ma ditransfer tu rekening Huria. Bank Mandiri nomor sada 27 00 2 atas nama HKBP Mampang Prapatan manang dipasahat langsung tu situa sektor nabe pawaluhon ruas namar sahit tabuan ma di bagasan tangyang ta ruas namar sahit Bapak Hotma Parasian Manalu sian sektor 2 dirawat di ruang intermediat 2 sada tolu 62 rumah sakit Harapan Kita. Hata ni dibata pasahat madalan mutu Jahoba jalahaposi ibana asa ibana paturehon sian pesalmen biddu tolu pitu ayat 5. Pasiahon multimedia HKBP Mampang Prapatan. Dengan adanya kerjasama tim multimedia HKBP Mampang Prapatan, maka ibadah minggu online HKBP Mampang Prapatan dapat berjalan sehingga bagi jemaat yang tidak bisa beribadah di gereja atau sesuai dengan protokol kesehatan dapat mengikuti ibadah secara online. Terima kasih kepada tim multimedia untuk kerjasamanya. Pasapuluhon ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas nihuriata na marulang tahun di bagasan samingguon. Didok hatani debata madok moleate mahamusia la saluhutna. Ai ido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Sian sada Tesalonik biddu 5 ayat 10 alu. Pasapulu sadahon parhepengon terlampir. Akapelean hamoleateon dohot na asing naso jinaha dititingon taidama diharotas acara na adong dihitabe. Songoni matiting dihuriata di bagasan na samingguon tuhat tama mamasu-masu. Mari demarita sian nomor 212 sawi pangu persembahan sada A sada B. Ayat tolu. Zero.
Hatani debatana sumurung sian saluhut na roha. Iman na mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Oras marihita. Umatiki perjolo dihami. Perjamita dung ojak nari minggui. Atani debata di minggu ta sadarion. Imana tersurat di buku nisi Yohanes bidu 10 tolu. Ayat 31 saat di ayat 35. Sono madirok disi. Patik holong rohai. Jadi dung lahor ruar ibana didok Yesus ma namar sangak manuaing anak ni jolmai jala marsangap debata di bagasan ibana molo marsangap debata di bagasan ibana pasangapon ni debata ma ibana di bagasan dirina jala tibuma pasangapon na ibana. Amu akka anaha sangobas nari nama ahu rap dohot hamu luluamu nama ahu alai songon nang hudok tuak ka Jahudi daktar ban hamu ro tu si topotoki laos ido hudok naing tuhamu patik nebaro mahuleo tuhamu naing masiha holong akamu songon holong ni rohakku di hamu naing masongoni dot hamu masiha holongan apala sianomma tadaw ni halak saluh na hamu sisiaku molo masiha holong akamu songoni masahna dihita akadongan sah persyaon di bagasan gorni Tuhata Yesus Kristus yang agabe topik ni mingguta ima holongido patik naib baru masai marperdunguat do turpuk jamita sadarion dohot epistel tolu Musa 10 sia ayat sia 1 lalu ima tada holong ni roh atau kada dongan napugus alani turpuk jamita sadarion ima bohado praktek ni holongi ido lapatan ni patik naib barui dada adong patik na leleng alai na mangodolhon kualitas ni holongi do praktek holong dingolu si ganopari. Itolu Musa 10 sia ayat sia 1 lalu nagabe epistel dihita ima bohado merbagi tuh kadongan. Alani adong do barita nasarupa nama bait terharu disadaluat adong ma namar haha maranggi. Sada siakangani nunga berkeluarga anggina duli-duli alai dang adong benatorasna dungi marsaka manasida mangula hauma alakina dua keluarga ni abang naon dohot ibana sadiri di bagasan sataon bolon kerja keras dapat nasida mahasil na denggan sian na niula nasidai dungi didok siak kanganomma anggia nunga berhasil hita na mangula nasata bolonon alani dohonok do si bagidos do hita songot tadani holong ni rohakku dungi dibagi ma 50% alai diborongin na golab saya dipikir ya bang naon asi rohakku ma berenganggiki utaruhom ma sagoninai tujabuna
asarong di bana nina abang naon tonga borngin nagulap di buat ibana ma sagoni dituhu ibana ma emeon ditaruh ma tu lumbung niang kinau alai sugok nai roang kinai marpikir muse tang palapas si bagi dos hami do abakon ai nunga berkeluarga ibana nunga gudang geleng na alani di tonga bornginon ikut tarhonokku saguni tu jauni dahang di tonga borngin na gulabi di tarhonang kinom muse saguni nang masih botawan dung liling saya di roh abang non bang ahulia saguni alai sirana somoru soni nang angkinaon engahu taruh saguni tua bangan alai hirana somoru tong emeonin na alai disadatiki pajup pamalahi di tong adalan mebuan neba nabe dituhuk nabang nei itu angkinai itu angkinai bah las isima masih botoan gabe masih haolam manasida aina marpanari hubbedu hape nasida di ngoluna cerita na terbalik do isian na masa na marhamarangki na madok pagodak kudo diangki ki eso mangoli do pei bubuak ma sagoni na sip berita terbalik do i moli do angkinai bubuak ma muse sagoni na isian dahangi ai ngapa godak kudi banai alai ala di bagasan holong nasida holong na saling memperdulikan. Ima di kitab tulu Musa sapulisiai manariho nak kadongan di praktek koma. Dungi di masa ni Yesus diturbuk tahun di perdalanan ni Yesus tu Jerusalem lahomad dohoti pesta Paskah. Alai nungahira di boto ibana na adong sahalak si sisiani na naing majeheho ni bana si Judas Iskariot. Jalanunga di bareng ibana karakter niya kasisiani si Petrus na somarsi hohot maka tidak ko ni bana. Nakpenunga rap leling dot akasisiani. Alani do ibana ma dang leling betik kina. Sona diturbukon di dok jadi dung lahor luar ibana di dok Yesus ma ibana madok si Judas doi namar sangap manuaeng anak ni jolmai namar sangap di bibel tahun siad debata mulak matu debata di bahasa Indonesia di dok dipermuliakan jala marsangap debata di bagasan ibana tang liling be nak takupon nama Yesus nang dipersilakan ma Yesus alani naik patuduhon di Yesus na ibana do holongi jalaikon haholongan na sisian nai namar jehei si Judas Iskarioti si Simon Petrus na somarsi hohot maka tidakon holong doroham tuhau Petrus ali Simon anak ni si Jonas dipakai Yesus do tulu hal istilah na berbeda di bahasa Yunani agape emi holong doroham tuau sama Tuhan hatok do dia lu si Petrus si Simon holong Tuhan holong doroham tuau sama gurum dipakai kata pileo dok na batulun storge holong doroham tuau molo marale ale hita namar tulu taonon rak manga kita rak minu pita holong Tuhan takas taboto didok Yesus nang martahua dope manuk tulu hal nunga persuadomo alai nunga di boto Yesus si di patuba Yesus do marsi panganon rak mangan nasida do 12 sisiani di ponggoli maroti di lehom matu akasisiani di padalam mai songot tada persaoran do akasisiani dungi diburi mapaknya akasisiani musa naik patudoni Yesus ada contoh teladan untuk menerima
kelemahan manusia. Di jalo Yesus doa kadosa ni jolmai asa berubah. Odo di hamuna kamanami do inanami di boto Yesus do jolmai nang akasisiani na roha portibi do pe. Na olam mangalului na terbatasi aka arta, aka sinamot, aka jabatan pangkat. Alani di paturu Yesus ma ajaran baru na adong do nobel gasian na dong di pertibio. Ima holong ni roha. Na somar na sudah, na so na dalang ni ngit, na bertahan na abadi na kekal. Alani dipakai do istilah menunjukkan kualitas ima perintah yang baru, manang patik ne baru, meningkatkan kualitas. Jamu nama nami do ina nami odo lani jamita di minggu tasadarion paretane baru mau dihita jama nami kaparhalado jama kapardita do terlumbobi ruas mulai do paretane baru naing mempraktekkan tidak hanya perkataan, bukan karena kita bisa, bukan karena kita berlebih, tetapi walaupun kita berkekurangan. Nangpe dang alani na mampu hita, na sehat hita, na mamora hita, asa makaholongi dongan. Alai nangpe marpugus, nangpe marsahid, atsi rohat tadi baik dongan, dihianati, dikecewakan. Alai bui song sijob nang malakke dagikon. Hidau kur jebata. Odo dihitan luar biasa ajaran ni Yesus sepanjang masa. Bisa dok lihat portibion na bergema tak kehadope diajari jol mana asik sama pengajaran ni Yesus. Maburi pak nia kasih sean. Laho pabuahon adong do na abadi na kekal na soluntur na punya daya tahan nak peahna masa di pertibion. Alai amang inang namaul doi ai jolma biasa do hita alai turpukom madok ikon berjuang berusaha hita maka oleh kadongan diamu nama nami do ina nami hita nakpe acik rohatta alai jolma do hita tema acik do pero aku memang perdita bazar nahor ba memang izami tahun amuk kaperzami teido koma mengampuni alai ngasong namaniak hati-hatiku marsalah pusuk-pusukku saat tu unubuku namu saya maul doang bah mudah-mudah mak alai saya bertanyang mai ba alai ngasong maul lin alai turpoko madok kalau kita mempunyai kasih disitulah kita sebenarnya memperoleh kebahagiaan. Buasa hita makaholong ya kadongan ala sisian ni Yesus Kristus hita ikut tama tadi hita siang kajoloman asing berbeda, tapi membuat kita diterima semua orang. Berbeda dengan orang lain tapi diterima. Ngadiulah kaum yang mangado inangate, angko ruas ni AKBP uering ngasih diulau nasa buyau tahe tarjalon ni rohanya kadongan, nang berbeda pikiran, nang berbeda status ekonomi, status sosial, ngabui sih sebenarnya. Malah bereng doa karuas ni HKBP terlumbobi di Mampang Perapatan Nona sudah tua, gereja tua, sudah bisa menerima, mengampuni, bahkan memaafkan dengan standar kasih agape. Dan diajar oleh Yesus Kristus tu kita berjuang terus mengului paretani otoritas tertinggi Tuhan yang tidak bisa kita bantah karena itu adalah perintah yang tidak bisa kita tolak. Songon pengorbanan ni Yesus, kesabaran ni Yesus, mangaleon hosana do mudarna usedi kalau kata tak sadia do pe amang inang nata tahu ni. Kalau hacik rohamu na di baik keluargamu masih patah keluarga roh sampai hacik ni rohate. Aitor baula pe dia majo yang mina pe sampai sederosi baula. Maul nyampuna ni. Apa mula pinake pengi ngabui sono. Dok segala macam pergumulan persoalan yang luta. Alai di dok tuhatta luluhamu mana manotongi.
holong ni rohai. Anggo harta portibion nala hosal pudui. Mobil, rumah, tanah, semua yang terbatas selalu dicari orang untuk memuaskan hasratnya. Nak pedi botoro nala hosal pudui terbuenon marak tu diena. Alai terus dipertahankan sampai merbedai petaho. Alai anggo hatani Yesus sadarion. Dulu hamuma nama notongima holong ni roha do nama baen sahat tamu tu surga hasonangan. Namangi puasa hita maka holong idongan ala akasisian ni Yesus do hita. Natamado hita lao rap sarupa do Kristus songonata surat di sada Yohanes 2 onom menjadi murid Yesus yang setia di segala aspek kehidupan suka dan duka. Nah patuluan puasa hita maka holongi dongan molo holong rohata tu dongan bui ma dang tuwa kadosane paru. Di bahasa Indonesia didok, karena dengan saling mengasihi kita menutup banyak sekali dosa, bahkan meredam dosa, bahkan mengalahkan dosa, bahkan mengampuni. Namanya di takadongan praktek kasih harus mempunyai daya tahan yang luar biasa. Jadi dituntut do memang kita mulai yang perholong ni roha yang orang yang kuat. Pikiran yang kuat, stamina yang kuat, iman yang kuat, sudah asabu kita mempraktekkan. Kadang lemah kita, wah, nang boy satonga. Asabu dang murah luntur holong ni rohai, nak pedi sakiti kita, dikecewa kak kita. Mergogo mahamu ate inang do amang, kita saluhut nak. Asa soal Kristen na tutu kita, amar minggu berpuluh tahun, gabi Kristen 10 tahun. Boharu hatari data tutu ay hami pe kapardita ay ngamar 10 tahun ay diru tadani hapardita on molo ola digotil jol may ba ngator makakati berlebihan. Tapi kita coba untuk menahan diri, memaafkan berdoa, membaca firman Tuhan, berdoa, bergereja, berdoa terus setiap hari sampai memenangkan pertandingan. Dungi donot tama nunga huha monako be parjoki benget huwa kaporsaki. Amma dihita amanami holong ido pati ne baru naing masih holong kamu son holong ni rohaku dihamu naing masongoni dot hamu masih holongan. Yohanes 10 tulu seplonom Yohanes tulu seplonom ay songono do holong ni rohani di batatu portibion. Pola do dileon anak na nasasadai asa unang mago ganuk na porsia di ibana. Asa hanguluan saling liling na di ibana. Apala siano matadaw ni halak tutu molo tarida haolongoni. Idok pergabus do halak na madok holong rohana di dibata halai di hosomi donganna. Tapadaw makkosom ni roha asa buhita tardok akka anak di dibata. Homma jamita renungan na bui buanot tu ngulut tabe mula kita tak praktek koma bisa memaafkan secara pelan-pelan. Amin. Bertanya yang kita. Mulia ahli Tuhan di hatam nabedia na mengajari kami taringot tolong ni roha son holong ni rohani Yesus Kristus nakpe hona persilakon ibana. Ala ibu di bana majalo ka asalan ha orang ni joloma. Ala ni pergugui hamil Tuhan asa marsiho tami totong leon hai pasot di hamil. Mula tungadong akan marsahit pamalum di bagasan korni Yesus Kristus martangia kami tuama nami hok maparasian manalu. Natongon waeng dirawat di rumah sakit harapan kita. Sudah kami menangakon nasida nasahuriaon. Asa margogo hipas bersemangat musida. Hamali Tuhan tang yang pangiduan nami upasa tami mangasahon Yesus Kristus. Amin. Mari dihita ana rasa 40 hut papumupelian paduahon. Pali
tangya koma peleata. Ale debata amanami na di benu kijang. Odo haroron ni salhut si leo na dengan do na saulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajawmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileo-lehon mi tuhami. Asalam girgir hai mandok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Benua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di Benua Tongaon songona di Benua Gijang, leo matuhami sadarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jalai ramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jalasima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasauron madamena tutodim. Amin. Shalom.